Ладно, короче, мин армияға китеп барам. Син әйтәң? Эй. Армияға китеп барам. Әле бер йылдан кире килдем әле. Видеолар нормально төшөрөүҙәр. Э, нормально. Шул. Ладно, че әйткәндәр, мин бер һөйләргә оялам кешеләр. Ярай, мин һөйләйем һинең өсөн. Короче, ҡыҫҡаса әйткәндә, минең дуҫым, нисек әйтәйем, минең ижадташ дуҫым хәҙер хеҙмәт итергә армияға бара. Шуға мин уға теләйем уңыштар, һәйбәт итеп хеҙмәт итеп ҡайтһын. Һәм көтөп алабыҙ уны. Эй, мында ҡара. Дуҫ, дуҫ, эй, алло. Мында ҡара. Эй, ҡарайым. Все, булды, ҡараның. Етте инде. Все, действительно. Спасибо. Мы тебя еще до поезда проводим. Она Ҡайҙа икәнбеҙ? Ванька әйтерем, инде вагонда. Беляков! Ҡай ниҙә? Хәҙер ағышта ултырам. Беляков! Надо на нас посветить, он нас не видит. Он дальше ушел. Дальше. Вот дальше он ушел. Булды, Алмазды оҙаттыҡ хәҙер. Алла бирһә, ҡайтып етергә ҡалды. Ярай, имен һау йөрөп ҡайтһын. Алла бирһә. Шул инде минең теләктәр.